Angkai nangrongbom, nelitum ladak han kechihor kedo anam nelitum aphan town committee pen tangka nangkerung ason do mane. Tangka nangkerung mane chiklo jon pen 100 toka nangrungrung he. Oh, anke nelitum aphan kerap thangta ave. Methang si lahai plastic ta chidip nanglo, ko masur pinang, current bill ta pinang. Ko nelitum hai thang kerap ta ave. Anke nelitum arleng pemar atum kedodun kesung parok akeng arum ason nelitum kedodun nang. Nangkepet kedo kethak athai anta nelitum ave. Kala boso kedo kethak kethek lo hi aphan town committee aso lagi ni, ini cara pun dulu. Ave. Thangta ave nelitum aphan. Tangka abang nangrongbom. Tangka abang nangrungbom, masur nangrungbom 20 toka. Current bill ta 20 toka. Anke chiklo jon pen iphong ta ko 100 toka ta pinang. Thang kerap ta ave nelitum aphan. Ini ako kaprek ako pun dolang. Kaprek kesung mane lapu-an avelo, kedo adim nang bonai pinangpo. Lain avelo he. Nangrap ma nangrap re ma leng ke tum. Alangtum ta chi nangchevang nangpo mati, nangchelang nangji mati di. Koson ma arleng pemar atum kedo kesung kachojor kachelang, keduk pensi nelitum ta kachojor chelanglo. Sakori bakori pu ma longdunde. Isoma ta inene si poporhi mati nelitum. Anke lahai pen pa han chojor chot pensi nelitum osomar aphan ta poporhipo, kapoporhi pen ta le avedetlo. Dore pike pupe non mat ke seta la nangpanghangpo laso adim abang ke. Do thai avelo nelitum ke. Pini penap to abang la nangpaphuk jine pini. Anta non mat ta nelitum kedo sung he. Jo bang along si nelitum dodun mati. Anlo nangtum la theklong. Arleng pemar atum ana kedo kesung. Nanglitum aphan la han kachojor la town committee ke pini akerap do mane. Nelitum aphan ke akerap ke neli ke longle la. Aphrang ahut hala CM suri pho pho pi pu seta neli ke longdunde. Ladak kedo anam ke nangrung, nangrung. Dak kedo anam ke rungbomlo. An chiklo pen ko-an nangrung? Ingkoi lo. Kaprek kaprek anam nangdolang ma pilo? Current bill ingkoi. Ai oi nangkerung jet pen sida pini ladak kedo kethak avar sai kemesen ji aphan akerap dun. Dukan nangpi te mesen pu jo kedo kethak ke avelo, la tilpar chihing krai cholo. Ani ave pini avar sai ta avelo. Avar sai ta non ako ke longle lang, aphrang pilo suri pho pho anta neli ke, neli dungjung ke longdunde lang. Nanglitum ahin pen la town committee asor aphan la nangtum kedo kethak kemesen ji aphan kopilo chini? Nelitum ke ladak pini ahem nangpek te mate barpi barso ke adim ta ave. Siksak ikdak lo. Ini tangka abang pinangbomlo pule. Oh, tangka abang pinangbomlo. Methang answer kok nangpo. Chiklo pen ko-an la tangka nangkerung ini? Ani chiklo pen ingkoi. Ingkoi di. Oh, la masur tu ingkoi lo town committee atum he. Atum ingkoi arungpo, ko current bill le ingkoi ingkoi. An chiklo pen lo di. An chiklo pen. Ke laso tangka nangkerung pen nangtum pen kerap do. Alo, kerap la, do lang ma la, lahai anam pidunde te, tam se kelong le. Kerap ta avelo. Arve yani jiti bina avar saya na. Avelo, ta avelo. Arvelo jang ta pulo jum therpo. Anke arni arvelo han ta, anke monok chonam atum ta han ta kalang no, bupa la taring je kalang jo. Sama ja. Siksak bi. Anke arvo han tu jot jot kan se lana thek ko mate. Arni arve. Mana nangtum ini ningkan kan teng ini dak han ke kan. Dak he, mena ningkan ni dak delo. Dak he tengke 2005 6 lahai lo. Avelo, soteng. Tang kerap ta.